Yebo baba. Yebo. Kunjani? Ngiyangena nemota. Imota le yanga. Imota le yangaphi? Ye. Mama wena ungathi imota thina susengathi thina sikwazi lapho esiya khona. Hayi nti ngiyabuza ukuthi imoto iyangaphi. Wena Kanti licala khuluma ukuthi ukubuza. uyangaphi. Ngithe imoto iyangaphi? Asiphikisani ngithe imoto iyaphi? Ukugada. Mama, siyakwazi lapho esiya khona. Wena sitshele ukuthi uyangaphi. Ngifuna ukuya khona ngale kule phumulo. Ngena ke imoto. Ah, ngifuna uhlalela phambili ngakho uhlale emuva la. Uhlala phambili nga. Phambili la. Ngiyayehla eduzane kathi. Mama ngena uhlalele emuva. Hayi ngifuna ukuyehla eduzane futhi ngihlale phambili ngoba ngiyehla eduzane. Imoto inamabhreki mama ngena uhlale emuva angisho njalo. Kanti umntwana lo unjani? Njani kanjani? Hayi, indaba lingakwazi ukubamba amakhala. Hayi mama ngithi imoto inamabhreki. Ngena uhlale. Wena amabhreki ngangehla eduzane kule ndawo. Mama uthi wena uzalala evrandini wawusithi uvukele ethawuni. Wakungalala evrandini unendlu yakho. Abantwana bedolobheni Hayi kanjani? ngiyabuza usungalala evrandini usithi uvukele ethawuni. Ngangifuna ukulala ngiyalala ngangafuna ngifuna. Mama ngena uye emuva. Ungabantwana bedolobheni. Uyavala indawo ngena uye emuva mama. Mina ngifuna uhlala phambili ngoba Hayi ngiyadala. mama ungayenzi njalo. Asoze ulale evrandini usithi uvukele ethawuni ngena uye emuva. Kumbe ngiyehle emotweni yakho ayithwala. Awuyehli siyathwala mama ngenani. Kanti ongowindi kwangikhona kunjani? Lapha mama asifuni i-stress nxa usigada imota chiya i-stress endlini. Hayi i-stress isayo. Ye, ngena- I-stress ngena isayo. liye Mina mama. ngifuna ukuhamba lapha enyaweni. Ngenani phela mama liye emuva. Ungabantwana wathi esoka kula mthetho. Hawu. Mama. Ngiyayekela ugada imota yakho phela ungayenza so. La nanti uvani la ufuna ukuhamba. Ziningi imota. La uyayekela ukuhamba lapho uya khona. Ziningi imota ziyagada. Ngenani ke mama. Ngenani linganiki amabhadi mama. Sicela labahambayo.